Amitié, bonjour. J'espère que vous avez des amis, que vous avez un amour ou des amours. L'amitié est plus forte que l'amour. L'amour se brise, ça se déteste, alors que les amis, on les conserve et on ne les oublie jamais. Voici amitié. Les vrais amis, c'est pour la vie, mais si, mais oui, et plus loin encore, même après la mort. Les vrais amis, c'est au moins jusqu'à la mort. Et ça, c'est vraiment très très fort. Les amis, souvent, ils se quittent, mais jamais, au grand jamais, ils ne s'oublient. Les vrais amis, c'est pour la vie, mais si, mais oui, et plus loin encore, même après la mort. Les amis, c'est pour des broutilles, quelquefois, qu'ils se brouillent, comme des andouilles, ma couille. Les amis, pour des riens, se fâchent, s'engueulent, mais ces soupolés ne s'oublient jamais, au grand jamais, leur amitié, ça la rend plus forte encore. Les amis, pour un objet, pour une femme, se damnent, se condamnent. Quelles âmes! Les amis, malgré tout, je le redis, c'est pour la vie jusqu'après la mort. Et ça, j'en suis sûr qu'aucun ne sort. Tiens, voilà, je vais me présenter dans l'état dans lequel je suis maintenant. Ça s'appelle promenade. J'en avais déjà écrit un, promenade, je l'ai passé à un ami pour qu'il le photocopie. Il l'a égaré. C'est pas grave. Nous sommes en 1926. J'ai 66 balais bien tassés et je promène ma solitude depuis plus de 28 ans. Je promène cette force lassitude depuis plus de 5 lustres. Un lustre, c'est 5 ans. Depuis 28 ans, pas la moindre fleurette, pas la moindre amourette. J'avais, il y a 28 ans, fini par me dire, à la suite d'une courte aventure qui s'était plutôt mal terminée, qu'il valait mieux être seul que mal accompagné. Et je décidai alors de donner tout mon amour à ma maman si tant chérie et à ma poupine, Blandine Julia, ma fille adorée. Sa maman, Claire, m'avait quitté pour vivre avec, puis épouser Onde, qu'elle avait rencontré au boulot. Elle en étant secrétaire de direction trilingue, français, anglais, allemand, et lui, je n'ai jamais su. Il rendait et rend toujours aujourd'hui ma clarinette, Claire, ma clarinette, heureuse. Ensemble, ils ont eu une fille qu'ils prénommèrent Oalai, qui en vietnamien veut dire fleur de jasmin. C'est très bien. Cette dernière, que je n'ai jamais encore vue, est née quelques 6 ans après Blandine, née, elle, le 7 juin 1989. N'étant pas féru d'informatique, et c'est un euphémisme, un understatement, comme disent nos amis anglophones, que de le dire, n'étant pas féru d'informatique, j'ignorais tout des sites de rencontres, et bien que ma fille, ma poupine, m'ait donné un ordinateur en 2 morceaux, dont je ne me servais que pour communiquer avec elle et avec ma maman si tant chérie, je regardais également les sketchs sur YouTube et les résultats sportifs. J'écoutais de temps en temps la si belle déclaration d'amour que m'avait faite et expédiée par la poste la non moins belle Doriane Bayot en 1995. Mon dernier grand et si bel amour. C'était sur cassette, audio. On n'en fait pratiquement plus, on les trouve sur Internet, dans des magazines exprès. Quant à ma poupine, elle travaillait à Bâle en Suisse, comme biologiste, un peu plus exactement, et moi à Bourgoin, en Isère. Vous voyez que l'on n'habitait pas vraiment dans le même coin.
Et puis, je me suis réveillé à l'amour en 2020. Je tombais amoureux d'une belle infirmière à Bourgoin, mais j'ai appris rapidement qu'elle était en couple. Sans qu'elle me fasse prendre un râteau, je retournais donc emmener ma solitude en promenade, sans regret ni remords. Mais qu'est-ce que ça fait du bien d'être amoureux, comme le dit la chanson. Et qu'est-ce que j'ai été bien de rêver, comme l'a chanté Guy Béard, d'être dans les bras d'une personne du sexe opposé, d'être dans les bras d'une personne du sexe qu'on n'a pas, lorsqu'on est, comme moi, à 99,9% hétéro. J'en avais donc assez d'emmener ma solitude en promenade. J'en avais plus qu'assez de cette lassitude. Des belles, j'en ai rencontré, mais les cieux ne les avaient pas programmées pour qu'elles soient miennes, pour qu'elles soient à moi. Elles étaient toutes en couple. Je suis un gentleman. Je ne chercherai jamais à briser un couple. Au contraire, je ferai tout pour qu'il y ait la paix dans les ménages. Moi, je veux de la tendresse. Moi, je veux de la fidélité. Moi, je veux la surprendre tous les jours. Moi, je veux fonder une grande famille basée sur l'amour et le respect. Moi, je veux de la politesse, de la courtoisie. Moi, je veux surtout, pour autrui, du respect. Je n'abandonne pas. Je n'ai pas perdu l'espoir qu'un matin, un soir, au hasard, je rencontrerai celle pour qui je serai le prince charmant, le gentleman cambrioleur de son cœur. Je suis plus vigoureux que bien des jeunes de 20 ans. Alors, Cupidon, Eros, soyez sérieux et faites en sorte que je la tienne bientôt dans mes bras, câlin. Elle n'aimera que moi, je n'aimerai qu'elle. L'un à l'autre, nous serons fidèles. Donnez-moi Cupidon, Eros, cette superbe créature que je chérirai plus que n'importe qui dans ma famille. Et vous savez bien combien je suis fidèle et comment je tiens mes promesses. Cupidon, Eros, je vous en prie, bossez un peu sérieusement et donnez-moi, oh je vous en prie, donnez-moi mon dernier amour. J'ai pensé, une chose qu'il faut pas oublier, c'est la tendresse. La tendresse, chantée par Daniel Guichard, je n'ai pas la musique en tête. La tendresse, dit-il, c'est quelquefois ne plus s'aimer, mais être heureux de se trouver à nouveau deux. C'est refaire pour quelques instants un monde en bleu avec le cœur au bord des yeux. La tendresse, la tendresse. La tendresse, c'est quand on peut se pardonner sans réfléchir, sans un regret, sans rien se dire. Et c'est quand on peut se séparer sans se maudire, sans rien casser, sans rien détruire, la tendresse, la tendresse. La tendresse, c'est un geste, un mot, un sourire, quand on oublie que tous les deux, on a grandi. La tendresse, c'est quand je peux te dire je t'aime et que j'oublie qu'un jour ou l'autre, l'amour finit. Allez, viens. Et puis, il y a eu la tendresse de Bourvil. J'ai pas la musique en tête. On peut vivre sans richesse, presque sans le sou. Des seigneurs et des princesses, il n'y en a plus beaucoup. Mais vivre sans tendresse, on ne le pourrait pas. Non, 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 on ne le pourrait pas. On peut vivre sans la gloire, qui ne prouve rien. Être inconnu dans l'histoire, et s'en trouver bien. Mais vivre sans tendresse, il n'en est pas question. Non, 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 il n'en est pas question. Quelle douce faiblesse, quel joli sentiment, ce besoin de tendresse qui vient en naissant, vraiment, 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 vraiment. Le travail est nécessaire,
Mais s'il faut rester des semaines sans rien faire, eh bien, on s'y fait. Mais vivre sans tendresse, le temps vous paraît long, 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 long. Le temps vous paraît long. Dans le feu de la jeunesse naissent les plaisirs, et l'amour fait des prouesses pour nous éblouir. Oui, mais sans la tendresse, l'amour ne serait rien. Non, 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 l'amour ne serait rien. Quand la vie impitoyable vous tombe dessus, qu'on n'est plus qu'un pauvre diable, broyé et déçu. Quand la vie, pardon, ça j'ai déjà dit, quand la vie, je répète quand même, quand la vie impitoyable vous tombe dessus, qu'on n'est plus qu'un pauvre diable, broyé et déçu. Alors, sans la tendresse d'un cœur qui nous soutient, non, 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 on n'irait pas bien loin. Un enfant nous embrasse parce qu'on le rend heureux. Tout le chagrin s'efface, on a les larmes aux yeux. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, dans votre immense sagesse, immense ferveur, faites donc pleuvoir sans cesse au fond de nos cœurs des torrents de tendresse pour que règne l'amour jusqu'à la fin des jours. Voilà, ça sera à la prochaine. Ciao.